vakatautauvatataki keda ena siga ni sucu. Kila ni marau tiko e vica na vosa ni veikidavaki. Na tiko na turaga ni talatala. Vakavinavinaka vakalevu na lotu ni siga ni sucu mai vakayacori tiko vei keda na mataka nikua. Siga ni sucu da vakanamata taucoko tiko kina, vaka da dau vakanamata kina na veiyabaki taucoko. Noda siga ni sucu da marautaki vata kei ira na noda matavuvale. Vakavinavinaka vakalevu da tiko vakalevu na mataka nikua. Ratou tiko ratou na senior officers, wili kina ratou na ministers, ratou na vunivola tudei, ratou na permanent secretaries, tiko na commissioner ni valeniveivesu, na ni vakarautaki. Da tiko vakalevu rau na director ni veitabana lelevu ni matanitu. Rau tiko vakalevu vata kei keda na mataka nikua ena lotu ni siga ni sucu ni mataivalu. Au vakavinavinaka vakalevu ni da tiko vakalevu. Ena vica ga na ulutaga lalai au na via tarai keda kina nikua, ni sa na oti tale tiko ga ni noda tuva ivalu na tuvatuva ivalu na yabaki qo. Na oti tale tiko ga ni noda lotu ena yabaki qo, na noda lotu ni siga ni sucu. Da vakanamata yani kina na yabaki vou, ni sa na oti na kena marautaki na siga ni sucu, vinakata me vica ga na tabana au via tara yani vei keda. Ni se bera ni da veisuka yani. A tiko na noda ituvatuva na loma ni vica na siga sa tu mai matada. Au kila na soqo ni senior NCOs nikua. Soqo ni senior NCOs. Dua tale ga na nodatou veitalatala vakamataivalu na vakayacori tiko na mataka vei staff vakaloloma. Ena veibulu na caka tiko na mataka ni mataka i ke, na kena lotu. Macawa mai qo sa tiko tale na veituvatuva ni vei unit. Io, vakavinavinaka vakalevu ni sa da tiko vakalevu na mataka nikua mo mai kidavaki kemuni tiko. Mo mai toca tiko na vosa ni vakavinavinaka vakayabaki. Au vosa tiko vei iratou na vei unit au vakaitavi kina na macawa sa oti. Vei iratou na Navy, na LFC, vei iratou na 3 FIR. Au vosa tale tiko ga na Sergeants Mess. Au toca tiko na vosa ni vakavinavinaka ena kena qaravi vinaka na noda itavi na yabaki qo. Au vosa tale tiko ga ni tiko na noda malumalumu yadudua, malumalumu lalai. Sa na tiko ira na noda veiliutaki me ra na vosa tiko vei keda me vakavinakataki na veimalumalumu qo. Io, raraba, noda itavi raraba. Au sega ni raica e dua na ka me vakamalei kina. Au vakavinavinaka kina vakalevu vei keda kece na lewe ni mataivalu, kemuni na turaga ni valu, na veiliutaki, ni kemuni na suitu, kei kemuni taucoko na veiqaravi, na liga ni wau, ena kena maroroi na noda mataivalu, na kena irogorogo. Vaka sa tukuna oti tiko e vica na luluqa, eda na qai vakavinakataka yani ena vo ni macawa sa tu mai liu, ni da vakarau taleva yani dua tale na yabaki ni veiqaravi. Au kidavaki kemuni tale tiko ga na lesu mai na tokalau i loma. Kemuni na lesu mai na gade, kemuni na lesu mai na veiqaravi na vuli. Da lotu tiko ni siga ni sucu na mataivalu qo i Suva, sa na lotu tale tiko ga ni siga ni sucu na vei nodatou veimataivalu ra tiko yavoki Viti, vata kei ira na tiko mai na tokalau i loma. Ratou na tiko mai Golan, ratou na tiko mai Iraq, ratou na tiko mai Sudan. Da nanumi ira tale tiko ga vata kei ira na nodra matavuvale. Au, niu toka tiko na vosa ni vakavinavinaka ni qaravi itavi, au vakavinavinaka tiko na raraba noda qarava na noda itavi, sega wale ga na noda itavi na mataivalu ko qaqa tiko kina na mataivalu. Noda itavi raraba na noda vanua. Vata kei na noda itavi e taudaku ena noda vanua ko vakarau mai Viti tiko. Vakabibi o ira na vakaitavi tiko mai na tokalau i loma. Da nanumi ira tiko na siga ni sucu qo, ratou mai Golan Heights, vata kei Iraq, rogoca dua na snowstorm levu, tarai ira na macawa sa oti. Se tiko beka na gauna qo. Levu era marautaka tiko, dina ni tarai ira tiko na batabata. Eda vakavinavinaka vakalevu ni ra bula vinaka tiko. Ratou na nodatou mai Sudan, Dua na via valati a yaco na macawa, na vica na siga sa oti. Na gauna oqo ratou sa vaqara tiko me ratou sa tokitaki laivi mai ena veiqaravi mai Sudan. Vei kemudou na vakavakarau tiko mai mo dou lai veisosomitaki Sudan, dou na vakavakarau vinaka mo dou na lako yani, katakata tiko mai, buabui tiko mai na tikotiko mai Sudan. Ia na veitalanoa ya na qai ratou raica yani na veiliutaki kei na vinakati me tomani tiko na veiqaravi mai Sudan. Baleta na veiyavalati levu mai vakayacori Sudan na loma ni vica na siga sa oti. Sa na rogotaki tiko ni na tokitaki na nodatou ka ni vuli kece FTG. Vakabibi na vakavakarautaki ni lako tako loloma sa na tokitaki ina Black Rock i Nadi. Se bera sara ni vakaoti sara tiko na kena tara tiko na Black Rock mai Nadi, eratou sa na cakacaka tiko kina na tolu ni valu me vakarautaki na veituvatuva soti eso me na vakarautaki na Black Rock, me sa na caka kina na training taucoko ni Middle East, Middle East training. Me rawa ni vagalalataki tiko na tikotiko oqo na ka ni vuli ni mataivalu ko a kilai ga kina. Na Middle East training taucoko sa na lai caka ina Black Rock i Nadi, tekivu na yabaki vou. Tekivu tiko na February, me ratou na lako i Sinai. Kena ibalebale meda raica tiko yani, meda veivuke tiko vei iratou na engineer ni kena vakarautaki na tikotiko mai Black Rock me na cakava na veiqaravi ni vuli vei ira na lako Middle East. Vei kemudou na mataisau, na kerea me dou se bera lako sobu i kea me vakavinakataki mada na nodatou na Tuvasu Hall. Na kena lalaga, na kena veika taucoko me rairai totoka toka me vakarau tale ga na nodatou lotu na soqo vakayabaki dau vakayacori ke na yabaki mai qo. Na veitalanoa mai Golden Night sa matata vinaka tiko vei keda taucoko, e 500 vakacaca tiko mai kina. Sa tukuni tiko mai na vakalailaitaki, se sega tiko ni dua na ka e vakadeitaki mai. Ia e tukuni tiko kina na vakalailaitaki ena datou na toso tale ena so na veiqaravi na taudaku kei Golan Heights ena yabaki mai qo. Au se bera tale dua na veitalanoa mai na DPKO mai New York me lako mai me vakamatatataki mai kina dua na veitalanoa. Au vakavinavinaka vakalevu na veiqaravi vei kemuni na lesu mai na Tokaloloma, ni laveta tiko na yaca ni mataivalu me maroroi tiko kina na veivakabauti vei kedatou na lewe ni mataivalu ni Viti ena vuku ni nodatou veiqaravi. Au vinakata meu tara yani vakalekaleka na nodatou vakavakarau. Sa matata tiko na vakavakarau ni veidigidigi ena veitalanoa ni yavu ni vakavulewa. Ke so vei kemuni se bera ni wilika, e vakadewataki tu vakaviti, vakadeitaka tale tu ga vakaIdia, tu tale ga na kena vavalagi. Ni wilika me matata vei kemuni. Baleta ya na nodatou yavu ni vakavulewa. Au dau vosa tiko ni veitalanoa, e levu na veitalanoa e lako tiko qo, e nanumi tiko ni tekivu mai na yabaki 2006, e sega, e tekivu mai na yabaki 2000. Nodatou raica mai na butobuto ni ka tara na noda vanua kei na nodatou saga me vakavinakataki. Vakabibi na butobuto ya, au dau tukuna tiko vei keda na lewe ni mataivalu meda kua ni guilecava. Baleta ya vakavuna na veisau ko mai vakayacori qo na noda vanua, na nodra bale mate na lewe ni mataivalu ena noda keba ena yabaki 2000. Da kua ni guilecava vakadua na veitalanoa ya. Levu kemuni na gone se ra qai curu mai qo, ni sega ni sotava na ka keimami sotava na yabaki 13, na 13 na yabaki sa oti. Ni tovolea mo ni wilika na yavu ni vakavulewa, baleta ya a sucu mai na veitalanoa butobuto a via vakayacori na yabaki 2000. A 80, tekivu mai na 87, qai mai kuria na veitalanoa na yabaki 2000. Vosa, tekivu vosa tiko ga na dau ni politiki, a vosa tiko na komada operations, CSO ops, na macawa sa oti. So na dau ni politiki a vaqaqai koya tiko, na nona tukuna tiko o koya. Ni, me vakarogo, tatamuria tiko o koya na noqu vosa, ni tukuna tiko me na qarauni vei ira na dau ni politiki makawa, sa ra kauta tiko ga mai na politiki makawa ena gauna oqo. Ni sa da vinakata me sa da toso ena constitution vou, sa da vakadonuya na loma ni September na yabaki sa oti, na yabaki qo, ena noda sa toso yani. Me vinaka kina na noda bula. Vakabibi ira na luveda vata kei ira na makubuda. Na Na veitalanoa vosa tiko na CSO, sa vakataleca tiko noqu vosa, tukuna tiko me qarauni vinaka. O ira na dau ni politiki makawa, sa ra kauta tiko ga mai na politiki makawa. Na veitalanoa tukuna tiko ya, e tiko na nodatou non-negotiable na mataivalu, na ka e sega ni veisautaki ena loma ni constitution. Ena must curu vua na constitution. Na veika taucoko a tuvani mai, a veitalanoataki mai vakabalavu me caka na nodatou constitution. Ena sega ni mai veisautaki. Dua vei ira me kau laivi na vakaduiduitaki matatamata. Dua na turaga rogo levu duadua na noda vuravura mai bale mate tiko na macawa sa oti, o Nelson Mandela. E dua na ka e a tutaka mai o koya na kena kau laivi na vakaduiduitaki matatamata. E sega ni ka vou na vuravura oqo. E sega ni dodonu me ka vou vei keda. Baleta na vakaduiduitaki matatamata a kauta mai na voravora ni bula, ko a kauta mai na yabaki 2000. A veilecayaki kina na noda vanua, vei kemuni na gone ni sega ni kila. A veilecayaki kina na noda vanua. Dua na gauna butobuto duadua se qai sotava o Viti na gauna ya. Ra lako kina vakalelevu o ira na noda dau ni politiki, o ira na noda turaga bale, marama bale. O ira na veiliutaki vakalotu. Ra curu kina loma ni palimedi, ra lai duavata tu, sa ra qai lai laveti tu. Ko na veilaveti ya, ko e butobuto vakadua kina na noda vanua, da sega ni vinakata me da vakamuria tale se me dua tale na gauna me da sotava. Na vinakati me kau laivi, me kau laivi, me kau laivi vakadua. Ya na inaki ni kena kau mai na yavu ni vavule vavou, tou a raica me vakavinakataki na noda vanua. Tiko kina na kena kau laivi na vakaduiduitaki matatamata. Ni rogoca tiko qo, vosa tiko na CSO Ops na macawa sa oti, na nona taleva tiko noqu vosa. Ko ni ra vakarogoca, sa baci rogo tiko, a vuki tiko qo na itukutuku. O ira na dau ni politiki makawa sa ra a vuki tiko qo na noda vanua. Me ra tukuna tiko, ena lesu tale mai na bose levu vakaturaga, ena sega. Ena sega ni lesu tale mai na bose levu vakaturaga. Baleta na bose levu vakaturaga e kauta mai vei keda na vakaduiduitaki matatamata. Sa matata vinaka tiko, sa tiko na nodra itavi o ira na noda turaga bale, na noda marama bale na noda vanua. Na veiliutaki vakavanua, veiliutaki vakaveikorokoro, na veikorokoro, na veitikina. Ya na nodra itavi o ira na noda turaga bale, o ira na noda marama bale. Da rogoca na nodra vosa, da muria na vakasala lako mai vei ira me da ra taukei ni qele, ra veiliutaki vakayavusa, ra liutaki keda. Sa matata vinaka tale tiko ga na gauna era dau kau mai kina me ra mai, me dua na bose levu vakaturaga vakalaurai na yabaki 1987 vata na yabaki 2000. A kaukauwa sara kina nodra curu mai o ira na dau ni politiki me ra mai vakayagataki. Sa so vei ira na turaga bale, marama bale, sa lai dau ni politiki sara kina. Sa ra qai wakia vata ira na politiki vata kei na nodra itutu vakaturaga. Kena itinitini eda na veilecayaki kina o keda na lewe ni vanua. Sa vinaka me sa ra tiko ga ena nodra dui tikotiko vakaturaga vakamarama, ena noda dui vanua, me ra maroroya na nodra veiliutaki vakavanua. Ena sega ni lesu tale mai na bose levu vakaturaga, matata tiko ni sa tiko na yavu ni vakavulewa. Me ra kua ni veilasutaki tiko o ira na dau ni politiki ko ra kauta yavuka tiko na itukutuku ya. Au vinakata me matata vinaka tiko, sa ratou rogo tiko o ratou na dau ni vakau tukutuku me ra na vakadewataka yani. E dua na cakacaka levu na saga na veisautaka na yavu ni vakavulewa. Ya na kena inaki, na kena sagai me dredre ni veisautaki e levu na ituvatuva da maroroya, da nanuma ena vinaka vei keda na lewe ni vanua o Viti. Dua vei ira ya, me kau laivi na vakaduiduitaki matatamata. Na veitalanoa tiko qo, caka tiko qo, ena kau lesu tale mai na bose levu vakaturaga, ra sega ni vakasamataka tiko na kena inaki, na kena kau laivi na veitalanoa ya vua na yavu ni vakavulewa. Me kau laivi na vakaduiduitaki matatamata. Kena ibalebale ke sa na vinakata me lesu tale mai na bose levu vakaturaga, ena lesu tale mai na vakaduiduitaki matatamata. Ena sotava tale na mataivalu ni mataka na veitalanoa qo. Au vinakata mo ni rogoca tiko, rogoca tiko ira na turaga ni valu ra dabe tiko qo. Me kua ni dua e yalomalumalumu kina na gauna sotava kina na veitalanoa qo na mataivalu, ena kena sagai me veisautaki na yavu ni vakavulewa me kau tale mai na vakaduiduitaki matatamata. Baleta ya na vanua a tekivu mai kina na butobuto, tou a tekivu mai kina na veisau lelevu datou saga mai qo. Sa da kauta mai na vanua o Viti me vinaka, da raica sara tiko, keitou na mataivalu, dou raica sara tiko me vakaoti yani. Me lako yani na veidigidigi, me veidigidigi vinaka. Au a vosa tiko na macawa sa oti vei iratou na public service, niu tukuna tiko ni keirau daba vata tiko na Secretary General ni UN. Kei sa rogo tiko vua na itukutuku baleta na veidigidigi. Sa ra baci vakau tukutuku tiko yani o ira na trade union, o ira na NGO, o ira na dau ni politiki. Na veidigidigi qo ena sega ni veidigidigi vinaka. Ena vakatabakidua vua na matanitu, vua na mataivalu. Au tukuna tiko vua na Secretary General, na ka taucoko sa sotava mai Viti, mai o Viti na loma ni vica na yabaki qo, sa na sega ni qai sega tale ni dua na veidigidigi vinaka ena vakayacori, ena vakayacori na veidigidigi vinaka me vinaka na noda vanua. Ena sega ni caka vakatabakidua vua na dua na pati, se na vakatabakidua vua na mataivalu, se na vakatabakidua vei keda na iTaukei, se vakatabakidua vua tale dua na. Ena vinaka na veidigidigi qo me rau veiraurau vata kei na ka datou saga ga mai na mataivalu na yabaki 2000. Au vosa tiko vei keda vakaukauwa na mataka nikua na mataivalu. Ena noda itavi, ena noda veiqaravi ena noda vanua, ko vakarau mai Viti, vata kei na nodatou maroroya na yavu ni vakavulewa, vata kei na kena caka na veidigidigi. Au vosa tiko, baleta sa rogo tiko e levu na veitalanoa mai tuba vei ira na noda sa ra biuta na mataivalu sa ra lako yani. Baleta na sega ni vakarautaki ira, sa lai levu na vosa sa lai takoso tale mai vaqo. Sa datou coqai tale mai kina na mataivalu. Me kua ni dua na ka e vakamalumalumutaka na ituvatuva tou sa tuvana mai na yabaki 2000, vakabibi na yabaki 2006. Ni sa rogoca kece. Na vakalevu ni vosa tiko qo, ni sa vakaio tiko mai qori, rogo tiko na turaga na italatala ena lotu ni Siga ni Sucu ni 2013. Me da kua ni vakamalumalumu ena veitalanoa sa baci tekivu tuvani mai qo, nodra vakavakarautaki ira na dau ni politiki ena yabaki 2014. Me ra vakarautaki keda kece, o ira na dau ni politiki, o keda, ena veidigidigi ena yabaki 2014. Da vakarautaki keda ena dela ni veitalanoa ni constitution, na yavu ni vakavulewa tou a sa tuvana mai, tou biuta. Levu na vosa ni na rogoca baleta na tuvatuva tuvana mai o ratou na dau ni vakasala ni constitution. Ratou a vakadaberi liu vata kei Professor Iyas Gai. Na ka taucoko e vinaka vei kedatou, me datou vakayagataka me toso kina o Viti, vua na veitalanoa ya tou a kauta mai. Ko na ka ra vosataka tiko ira na dau ni politiki, ira na NGO, ira na veimatanitu tale, ko a datou kauta laivi vua na veitalanoa nei Professor Iyas Gai, e sega ni vinaka vei keda. E kauta ga mai na vakaduiduitaki matatamata ko vosa tiko kina oqo. E a ra ciqoma tiko ira na dau ni politiki, ko ra dau vakasala tiko vei Professor Iyas Gai. Levu na tamata ra vosa tiko na gauna oqo, ra sega ni kila na ka datou vinakata, na ka ena vinaka kina na noda vanua, ra vosa tiko ga na veitalanoa me ra rawata na nodra itutu vakapolitiki. O ira na turaga na marama ni vanua ra vosa tiko qo, ra coqa tiko na ilakolako qo ena constitution, era sagai ira tiko ga baleta na nodra itutu, nodra saga me ra laveti ira tiko na nodra itutu vakapolitiki, me ra rogo kina. Sa sega ni gauna me ra rogo kina e dua na tamata ena veitalanoa butobuto. Rogo mai na cakacaka ni veivakatorocaketaki ra vakaitavi tiko kina, da vakaitavi taucoko tiko kina ena loma ni vica na yabaki sa oti. Siga Vukelulu keitou lako yani Beqa, dolavi kina va na itikotiko, tikotiko ni nasi, tikotiko ni nasi vou ra qaravi kina na lewe ni vanua. Koronivuli High School ra qaravi kina na gone vuli. Bai ni ua qaravi kina na koro. Na vakalivalivataki qaravi kina itikotiko. Ia na veitalanoa me ra cakacaka kina na dau ni politiki na gauna oqo. Sa sega ni vinakati me lai kau tiko mai na bose levu vakaturaga me kauti keda lesu tale. Ra veilaveti kina eso, da veilecayaki tiko na kena vo. Sa sega ni vinakati na gauna oqo. Na vinakati me da yalodei tiko na lewe ni mataivalu ena veitalanoa, vakatarai keda oqo baleta na veidigidigi. Na yavu ni vakavulewa e matata tiko me maroroi kina na noda vanua. Maroroi kina na luveda, maroroi kina na noda isolisoli, ira na makubuda. Da kua ni vakawaletaka, da wilika me matata vei keda. Ke dua na vei kemuni na se bera ni wilika, wilika, sega ni matata, lako mai vei iratou na senior officers me mai vakamatatataki vei keda. E tiko na so na ka e sega ni vakamatatataki tiko ena loma ni yavu ni vakavulewa vei iratou na public service, baleta na nodratou itavi. Au sa tukuna tiko me ratou na qai lako na Solicitor General, me ratou na qai lai dabe me na qai vakamatatataki. Io, na uto ni veitalanoa oqo, au tukuna tiko, na nodatou non-negotiable. Ni wilika lesu tale na ituvatuva ni mataivalu vata kei na kena kau cake tiko mai na veitalanoa ni yavu ni vakavulewa, na nodatou non-negotiable na lewe ni mataivalu. Dua vei ira me kau laivi na yavu ni, na vakaduiduitaki matatamata. Kena ibalebale, da raica vinaka na veitalanoa ni nodra lotu na matalotu tani, ko ra sega ni lotu vaKarisito vaka keda lelevu tiko qo. O ira na Muslim, o ira na Hindu, da raica, da rokova. Ena veitalanoa na kauta laivi na vakaduiduitaki matatamata. Me tautauvata taucoko ga na nodra qaravi o keda vata kei ira. Fair go. Even playing field, ko dau vosa tiko kina. Meda sagai keda, me sa kua na vosa, na levu na vosa. O keda, sega ni tuberi vei keda, au vosa tiko ena loma ni macawa sa oti, sega ni tuberi vei keda na mataivalu meda curu mai na mataivalu. Koya e sega ni vinakata na tiko na mataivalu qo, matamata tiko ya, curu i tuba. Ko ni o lako mai, o qai mai tagica levu na ka e loma ni mataivalu qo. A sega ni kau tiko mai na mataivalu qo, a tubera ni vua na kena kamunaga. Vaka e so ra vosa tiko na gauna qo, ra vinakata tiko na ilavo mai Lepanoni. Sa rogotaki mai vei au ni dua na iwase levu mai Vanua Levu sa ra tiko yavoki tiko qo. Ra lako mai na veitalanoa qo. Me ra lako mai me ra mai veisaumitaki. Baleta o ira ga na noda, ko sa ra biuta na mataivalu qo, ko ra lai vosa kudrukudru tiko i tuba, ko ra vakauta tiko na veitalanoa qo. Na levu na veitalanoa tou sa cakava na mataivalu qo vata kei na matanitu qo, me vakavinakataki na noda bula na lewe ni mataivalu. Koya sega ni vakarautaki koya, qai nona. Ia kua ni dua lai tagi tiko mai tuba. Baleta ni sega ni vakayacori tiko na lomana. Au vakavulataka tale vei keda taucoko na dabe tiko qo. Ke sega ni dua e taleitaka na veiqaravi na mataivalu, duri, lako i tuba. Kamunaga sega ni tuberi vei iko. Kua ni tagica e dua na ka e loma ni mataivalu. Waraki iratou na turaga ni valu me ratou na tuvana yani vei keda na ituvatuva e vakavinakataki na noda welfare vata kei na noda bula na lewe ni mataivalu. Kua ni dua e qaqa mai dua na ka, baleta a sega ni noda itavi. So era mai vakamalumalumutaka na kaukauwa ni mataivalu ena veitalanoa ya. Ni sa ra qai veivosaki tu loma ni tauni. Ena veitalanoa ya, ni nanuma vinaka tiko na qaqa vata na kaukauwa ni mataivalu. Da kua ni vakamalumalumutaka. O keda na tiko na mataivalu na gauna oqo. Sa da maroroya mai, sa da veisautaka mai na ilakolako me vinaka kina na noda vanua, da maroroya na qaqa ya. Kua ni da tosoya tale me baci lai sagai keda tale vakataki keda, me na baci kasura tale kina, lai rogo ca kina na mataivalu ena veisiga ni mataka. A tu mai matata na veidigidigi. Au sa tukuna oti, a levu tiko na rorogo mai vei ira na dau ni politiki, ra vosa yavoki tiko qo i taudaku. Sega ni tabaki tiko na pepa. Sa rogo yavoki tiko mai na itukutuku mai vei iratou na nodatou dau vakau itukutuku. Na veika sa ra lai tuvana yavoki tiko. Au vinakati iratou na dau ni tukutuku me ratou talanoataka yani ni da kila tiko. Ni sa da kila na ka ra lai talanoataka yavoki tiko. Ni na kau lesu tale mai na Bose Levu Vakaturaga. Tukuna yani Viti raraba, na sega ni lesu tale mai na Bose Levu Vakaturaga. Au vinakata me matata vinaka tu tiko vei keda. Me lesu mai na Bose Levu Vakaturaga, ena kauta lesu tale mai vei keda na vakaduiduitaki matatamata. A veisau na ilakolako. A sega ni vinakati me da lesu tale na vanua butobuto a da sotava yabaki 2000. Vinaka vakalevu.